Kerido pueblo, mi ta kuminsá e diskurso di Pasku aki ku un suspiro. Un suspiro pasobra mi tambe a sinti mi desanimá, meskos ku tantu hende na asina tantu momento durante e aña aki ku ta kabando. Pero ei mes e suspiro ta unu di alivio tambe. Kada bes hende ta haña un mihó bista di un vakuna kontra e vírus di korona. I e delaste dianan aki e kontagio na nos isla ta birando ménos. Pues, ta motibu pa sierto trankilidat. Un bakuna ta permití nos reanudá bida manera nos a konosé promé ku e pandemia. Pero esei no ta nifiká ku nos a yega kaba kaminda nos ke ta. Te ainda nos tin di anda ku koutela i nos lo tin di sigui tene sufisiente kuenta ku otro. E vírus aki a afektá tur tur hende, sea ta debí na enfermedat, sea ta ku hende a pèrdè trabou, sea ta pasobra bo ta sinti soledat òf ta pasobra e krísis aki a limitá nos libertat. Nos tur el a gòlpia, anto gòlpia duru i direktamente. Nos bida di tur dia a kambia for di dia a konstatá e promé infekshonnan di korona na mart na nos isla. I awor pa Pasku ta un kos so nos ke. Nos ke ta huntu, reflekshoná riba loke a pasa i loke ta na kaminda. Hari huntu, kome huntu i pasa man riba skouder di un hende ku tin nesesidat di e atenshon aki. Anto nèt awor no por. I esei ta hasi doló. For di e lugá aki mi ke manda pa tur hende ku a pèrdè un ser kerí hopi amor i konsuelo. E pèrdida ta muchu mas pisá awor komo nos no por ni tuma despedida manera ta nos kustumber. Meskos ku masha hopi yu di tera, mi ta mi pensamentu i mi kurason ta ku boso. Si nos a siña algu di e aña aki, anto ta kon importante ta pa sinti bo apoyá i no solitario. Forma parti di un totalidat mas grandi, sea ta di un famia, un kor di bo iglesia, un bario òf un klup deportivo. Importante ta si nos por kompartí i risibí sosten ora tempu ta delegá i difísil. E aña aki nos a reakshoná adekuadamente tambe riba e echo ku dies aña pasá nos a bira un pais outónomo den Reino. Komo pais tambe nos a eksperenshá kiko ta nifiká ser parti di un totalidat mas amplio. Nos a risibí yudansa di Reino di forma diverso. Yudansa ku kuminda i apoyo finansiero, pero a kompartí ku nos tambe eksperensha riba tereno di salú i edukashon na un momento ku nos tabatin asina tantu mester di esaki i na un momento ku nos partnernan den Reino tambe tabata sufriendo pa motibu di e pandemia. Te ainda servisionan nashonal manera polis, wardakosta i hospitalnan ta trahando estrechamente ku otro i ku e unidatnan di servisio stashoná na e otro partinan di Reino. Afortunadamente e kooperashon ei ta bayendo bon. Sinembargo, tin hopi kos di hasi ainda. Nos Reino ta un posishon presioso i fuerte ku mester por wanta sierto sla. E aña aki nos a nota ku esaki ta e kaso tambe. E yudansa ku komo miembronan di Reino nos ta risibí di otro, e ta boluntario pero no sin obligashon. I ta asina mester ta tambe. Huntu nos lo duna tur ku tin pa konstrukshon i rekuperashon di nos Kòrsou. Nos gobièrnu tambe ta bon konsiente di e echo aki. Gobièrnu a demostrá e aña aki kiko ta nifiká goberná, esta, Asumí responsabilidat na momento ku esei ta mas nesesario ku nunka. Semper bai ku interes di abo pueblo na promé lugá. Último lunanan a duna atenshon na diferente grupo den nos komunidat ku e krísis i e medidanan a afektá. Ta di komprondé i ta ku rason. Tin apresio i preokupashon pa nos personal di kuido ku ta presta di un forma eksepshonal. Tin atmirashon i gratitut pa asina tantu boluntario ku den un periodo kòrtiku a logra mobilisá e partimentu di alimento, loke ta tumando lugá te ainda. Tin preokupashon tambe pa empresarionan den hóreka ku ta mira kon nan negoshi ku nan a lanta ku tantu dedikashon ta koriendo peliger i pa nos músikonan tambe ku ta duna un kontribushon enorme na e ambiente animá pa kua Kòrsou ta famá te mas ayá den nos fronteranan. Lo mi ke dirigí mi partikularmente tambe na dos otro grupo ku ta di masha importansha pa futuro konstrukshon i rekuperashon di Kòrsou. Ta trata di nos muchanan i nos hóbennan. Muchanan stimá, pa boso tambe e aña aki a kana otro for di loke boso a ferwagt. Hopi di boso mester a pèrdè lès di skol. Ketu ketu mi ta komprondé tambe ku esaki ta emoshonante i dibertido, pero pa un par di dia so. Pero despues di tempu bo ta sinti falta di bo amiguitonan i kisas asta di bo jefrou i meneer di skol. No ta selebrá bo hasimenti aña manera kustumber. No ta bai hunga seka otro hopi mas i posiblemente na kas tambe ta ménos gezellig. Meskos ta konta pa nos hóbennan. Den un tempu ku boso komo hóben mester ta deskubriendo mundu yen di gana di topa otro, ta pidi boso pa no hasi nèt esei. Durante gran parti di aña eskolar, obligatoriamente boso mester a studia muchu mas independientemente i ku boso ta kustumbrá. I salimentu anochi a keda restringí. Podisé boso tambe a sinti boso abatí, meskos ku mi. Pasobra, kiko hende por hasi den un mundu kaminda tur kos ta mustra asina insigur? Awor, ta oké pa hende sinti nan insigur òf sinti miedu. Nos tur konosé e eksperensha ei, i tòg, wak rònt, wak rònt di bo, semper lo tin un hende di konfiansa ku lo ke skucha bo. Un hende pa bo por stèns riba dje. Kompartí bo eksperenshanan, bo inkietutnan ku bo mayornan òf ku un otro hende ku bo ta konfia. Esei hopi bia ta yuda mashá. Mayor parti di aña boso a tende e mes un kansion i awor atrobe nos ta pidi ku urgensia pa boso sigui kumpli ku e medidanan di seguridat ku ta na bigor. Kerido muchanan, kerido hóbennan, boso kompromiso tambe ta di importansha pa superá e krísis aki. Keda kòrda esaki, Mihó ku nos ku ta hende grandi, boso sa pa inventá loke sí por den e tempu aki i di ki forma por pasa sintimentunan kaloroso i manda lus pa otro. Ta p'esei e aña aki m'a laga iluminá Palasio di Gobernador ku èkstra lus, komo símbolo di speransa pa un aña nobo i mihó. Estimado pueblo di Kòrsou, mi esposo Herman ku mi ta deseá abo, bo sernan kerí, un felis Pasku i un próspero aña nobo. Sigui presta hopi atenshon na otro i kuida otro na 2021. Ban hasi di e aña nobo aki huntu un tremendo aña.